Kon ta bai? Ami ta Soraida Molina Arendel i awe mi ta bai papia over di e ròlnan den bida. Kada hende tin un ròl den bida. E ròl aki ta buta bo aktua i trata. Kada ròl ta basá riba responsabilidatnan ku un persona tin. Bo tin por ehèmpel ròlnan den un famia. Ròl di yu, ròl di mama, ròl di tata, ròl di tanchi, tio, prima, primu, ròl di abuelo, abuela. I asina ei kada famia den un famia tin un ròl. Bo tin ròl tambe sosial, ròl di amistatnan, ròl di miembronan di un klup, ròl di ta un lider di un grupo. Tur esakinan ta buta bo ku sierto responsabilidatnan i tarea ku ta mará na e ròl aki. Bo tin tambe ròlnan amoroso, kaminda bo ta pareha di un persona, kasá di un persona òf enamorado di un persona. Na trabou tambe tin diferente ròl i kada un dje ròlnan aki tambe tin su tareanan. Pues e ta importante pa bo sa kua ròl bo tin den e organisashon òf e sistema. Tambe e ta importante pa bo sa ki tarea bo tin i tambe ta importante pa bo sa ki responsabilidatnan ta mará na e ròl ku bo ta hunga den e sistema òf den e organisashon. Si tur hende sa kiko nan ròl ta, si tur hende sa kiko e responsabilidatnan ta ku ta bini ku e ròl i kiko ta e tareanan, kos ta bai hopi dushi. Mi ta enkurashá bo awe pa pensa riba tur e ròlnan ku bo tin, tur e tareanan mará na djele i tur e responsabilidat ku ta bini huntu kuné. Éksito!